J I Kathar long live. Long live, long live. Jasemet Rongphar long live. Long live, long live. Samson Teron long live. Long live, long live. Arpang Engti long live. Long live. Heno aputa lo, laheno anghoi lo, a-seat lo. Matha damtha. Alangli seat ingni ingtung, di a-chair ingni ingtung. Amat a-chair abang terek biphlok lote alang ta ingni tani ke di. Jok ta lang abang avelo. Kelang chotji kalilo, ingthok phrata atum ta doji mene. Thek ke. Purna Engleng Kandang Rongphar Congress pen, Babu Bey, Bey Langbong arong pen, Kehai Bey, lapen Francis Ronghang alangli ASDC pen. Kadokave, Ijendra Tokbi, Congress pen, la Sangthia PCC pen. Ladak don 47 abangphu kali, adon loksi don 47. Abangphu kali, abangphu kali, adon loksi don 47 abang. Adon atum ilitum nang nangchepakdun. Lasi abangphutin aphan sitame itum a-president lo, IAS retired John Singh Kathar sir pensi, bohu arwat konbom. APHLC long live! APHLC long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Sixth Schedule long live! Long live! Long live! Laso a-PS along ke ne remdet halatum kachiniji mati. Yo lasi kache la ente kachepatuber ke un-e ke. Kachepatuber lok ke un-e atum laso arlo pen puke abinong ke ningkan 70 lo Karbi atum ke arlo pen nangji pulo puke. Han itum ok Hill State kehang ahut ta ningje arlo pen nangji. Non aphi ta la nelitum ta neli ta HSDC alongsi do arlo pen nangji pusi pubom. Amat ha aphi ke bang ya angtan pen ta nelitum along, HSDC along achili ason inut keche nangpidun kokji. Angmung kave abang ta, lapen hala angmung kedo abang ta inut nangpidunji. Lapen la asin keding atum abang ta inut nangpidunji titi. Ahut pen nangdun, ahut pen nangdunde titi. Lasi neliphan hala asin keding abang ta nanglo Bihari atum ta, a-leader atum ta. Nangtum autonomous state longlok te netum aphan nangphlung-etji ma pu yo nangarju. Netum HSDC a-meeting ahut lo. Amatsi neli thaklo kali. Autonomous state le longlok te netum nangphlungphli. Seta netum autonomous state longle te netum Sixth Schedule kechepangtang pon nangphlung-etji pu neli pu. Athema hala Sixth Schedule si toke. Phlung me phlung no ta Sixth Schedule along kedo. Autonomous state jongjong abang, state jongjong abang kali, autonomous state abang kecho. Autonomous state ke Sixth Schedule athak Sixth Schedule ke di. Arnisi inut amonit ningjelo, CPIML amonit angkong kaningje, Sixth Schedule go back pu bodi. Ai ke puke, we want autonomous state pu bodi. Matha dam hai. Hala mo pen ta ningje-olo ke Sixth Schedule, autonomous state kekimji ke Sixth Schedule angdengpi ingkoi aphuthak si kimji. Ladak si lahelo. Reno anghoi a-seat lo. Matha damtha. Alangli seat ingni ingtung, di a-chair ingni ingtung. Amat a-chair abang terek piphlok lote alang ta ing. Itum a kecho kejun aphan do nangji, poisa do nangji, khoros nangji, un khoros undet nangji, osomar do abang lo paporhe undet nangji, lapen hem arve riledet nangji, lapen a arpong ta chambang ra kluvang vedet nangji. Lahelo ke itum akam ke keme ke. Non langtha dei, ilitum Tuliram Ronghang atum kaita development pahangjol. Langdam-et tha, nelitum Tikam along ke, Rongkhang, Tikam pulo nelitum arong ke. Haladak ma lokpilo, rong amonit atum ahem, chek arpong anaji, parjap soisoi anaji. Tomon ta damplin. Dei, kangsam hotu ke netum inglong ke, neta ingsampi. Kangsam phopat phopat monit atum. Osomar ta thipik hadak. Kangsam pen apot. Lason ahem anat la. Nelitum anatthu ke. Non nanglitum anatthu abang ke. Inghang mud plaster pu la, nanglitum lang-et tha di mud plaster saisi di ahem. Dei, hala an ta mud plaster lo kadi, mud plaster pu ke nelitum engineering along laso apot do, laso mud plaster pu alam. Engineer neli ta aphrang lason akam klemdun apot construction akam, mane officer kedo ahut lo. Chek parpongpo lathak inghan vitpo, di lahelo mud plaster, di. Labang arve ro re kete klop langji lake, di. Kali ma kalang, klop langji. Kalite hapu la alongsi bapi ne chingjok detji kente, thuvangji kente. Lake health aphan ta meme. Ante ilitum ke 90% ke mud plaster kalite la chek arpong anat lang. Ilitum chek arpong anat lang, mud plaster anat lang, ante itum kehangdun abang ke over bridge, bodi flyover. Oh, kehangdun abang ke. Me-olo, bodi neliphan nangpu. Laso J.I. Kathar ke, netum keklem aling nangkakhe, nangkakham, nangkakham khedun, bodi. Neliphan nangpu. Neta matha-et, matha-et si kakham khe. Hala abang long do puji. Tovar atha. Dolong do puji. Anke halaso tovar abang ke Rongpharpi Nokbe do. Lapen Semson Sing Ingti do. Amurti, latum akumlin do. Anke hala athak damjui lote, Rongpharpi Rongbe abang ke, Nokbe abang ke, arum si dokokpo bodi, jokta lang abang avelo. Kelang chotji kalilo, ingthok phrata atum ta doji mene, thekkei amat. Mathakei, mathakrang amat. Lapen jokta kelangji abang ta avelo, sa-un turji. Lapen hala Semson Sing Ingti ta, puthakthak la Semson Sing Ingti akumlin ta. Ante halatum ya CM nephan nangpulo, la Rongpharpi Nokbe abang terek thlotpo. Pule he, konat ne terek thlotpo, hala ne pondetpo. Pondetpo joike, athi khete haladak abang ke pangtuilo amat, kopine aduk along, amun pe dojo, kethetang, ketheklo, hoklo. Seta monit abang langdamledetji, hadak abang ke. Kedam thuji ta khoros nangkelang, auto rickshaw nangkelang. Oh, athik thek hadak ta fees, kelangji ta fees pinangji pu ako puthuji lang mene.